Nyadi ke sekali tu aku mai kitai ninga ke siti jerita pandak senentang baya ke kala nyadi cherita buah kenang bala madi kitai Melayu ke asal diau ba Sungai Semarahan. Ni kita ke bala Melayu ke diau ba Sungai Semarahan tentu kita nemu cherita tu neh. Mayuh amai cherita baya ke nyerang sereta makai mensia nyadi ba menua kitai tu baka ke bisi kaul enggau orang ke dibunuh sida. Pengamat dalam cherita tu legi, pulai ngagai ati diri empu au kita ke mending kita ke ninga, kita ke nentu ke amat tauka enda. Nyadi aku tu semina nampung sereta bekunsi ke cherita tu aja ambi ke bisi ditemu bala sida nembiak ke dudi hari ila. Iya jangka-jangka aku. Mayuh mai kita nemu jerita tu neh. Aku agi mit suba nang sigi udah kala ninga jerita tu ditusi ke apai enggau indai suba. Meda kita enda nemu jerita tu, peraba ka aku kita nang sigi nembiak ke ada kemaya hari diatu. Tang enda ngawa, aku bekunsi enggau kitai au, minta kita nyelegi anai inggar, duduk jenuh kita au, aku nusi kitai cherita tu. Aaa nyadi dulu kelia menya, Sungai Semerahan tu endang endur bala sida begiga ke rejeki begulai sama enggau bala baya ke mayuh amai diau ba sungai nya mega. Agi suba, baya ba menua nya nadai kala nyeruga orang apa ke diau di rantau Sungai Semerahan nya. Enti sida iya dia ngiga lauk ba sungai nya deh endang sigi nadai ngachau sida bala mensia nya tadi ke baya nya tadi deh. Nyadi nitihka buah mulut orang tuai ke nusi, bisi kebuah iya baya ke diau ba ai Sungai Semerahan nya siga lalu nyadi mensia ke pemakai sida iya nyentuk ke diatu. Cherita tu beketu ku iya nitihka ditusi sida ke tuai suba. Aku tu ingingat lalat mimit aku tu au enti kita nya lagi nemu jalai cherita tu tau kita ngemetul sereta nampung ke cherita engku tu tulis ba komen dia au ambi kitai sama bekunsi ke cherita tu. Nyadi, adat begendang enggau mukun tu endang main asal bansa Melayu tauka Melanau ke diau ba menua nya suba datai ke diatu. Neh amat neh, kitai Iban bisi meh mukun pia iya tang endang sigi asal ari sida bansa Melayu enggau Melanau au. Aaa lebuh ke begendang enggau mukun tu tadi, mayuh amai wai orang datai meda pengerami baka nya deh nang nama ga pengerami bukai ti sida Melayu kelimpah Hari Raya. Aba mukun tadi au kira ke pengerami sida iya deh. Nyadi bisi sekali pengerami begendang tu tadi bisi dipenyadi ke ba siti endur ba tisi Sungai Semerahan. Rami udu ai sida ke begawai ukai eh ukai begawai sida ke berami tadi deh. Sema ku jaku lima hari lima malam beturut-turut sida ngintu pengerami tadi sambil bemukun enggau pangan diri nya tadi. Oh macham meh bansa datai. Ukai semina bansa Melayu aja datai meda pengerami nya bansa kitai Iban pun mega datai, bansa ari bukai mega datai enggau ngulu pengawa pengerami ke digaga sida nya tadi lima hari lima malam beturut-turut. Aaa pengerami tu tadi tak narit ati sida baya diri semenyadi wai ke mansa orang begendang nya. Nyadi, laban sida entadi ke ngintu pengawa mukun tadi ba semak tisi sungai ai Semerahan dia. Nya alai, maya sida semenyadi baya tu tadi ke mansa sungai nya, tah bisi ninga pengawa sida ke begendang nya. Laban rindu ninga tabuh gendang enggau leka pantun orang dia deh. Dia deh, sida semenyadi tu tadi lalu nyangkai kediri enda jauh ari orang ke bemain gendang mukun nya. Nama deh, datai ba tebing dia, sida pan lalu malik diri nyadi mensia ba endur ke nadai dipeda orang. Semua keresa enggau marik sida iya ke bisi ngeli baya dingkah sida ba pun kayu siti dilalai sida iya enda debai sida iya deh. Laban sida nemu, pendiau sida enda sama enggau mensia ke ba dia bisi nyelai mimit. Nyadi laban ke enggai temu orang deh, nya meh kebuah tadi ngelalai ke utai nya. Ooh nama deh sida penyadi tadi tembu beradu udah tembu nyikap diri, dia sida tadi pan lalu bejalai ngagai orang ke rami nya tadi. Lalu sama enggau orang ke betanda lalu pantun dia meh nya tadi au seraya ke enggau begulu pengawa rami nya. Sida semenyadi bisi tujuh iku wai. Tak chukup iya penyiga nyigat ah. Kulit ga putih burak manah, iya ga tubuh besai tinggi, iya ga tubuh ganggam. Chukup penyigat. Penyigat sida nya tadi jauh enda sigat gari orang ke bisi dia. Nya meh kebuah tadi wai penyigat mua sida entari tak bendar amai wai narit ati bala sida indu dara ke bisi enggau ngulu pengerami nya. Oh nama deh berebut meh bala sida ke indu entadi deka betanda enggau sida semenyadi tujuh iku nya. Nyadi, meda utai baka nya, dia bala sida ke bujang ke empu menua nya tadi berasai enda puas ati wai sereta pedis ati ngagai sida bujang empat iku eh tujuh iku nya tadi. Laban meda kediri kena dipeduli ke bala sida indu dara deh, oh bisi entadi ke benung bejugit lalu ngeleka ke sida iya lalu nyau ga bejugit enggau sida tujuh iku nya tadi. Aaa nama deh ninting malam malam keterubah baka nya malam pegila baka nya baru ka sida penyadi enggau orang ngulu pengerami nya. Nyentuk ke malam ketiga dia deh ati sida ke bujang menua nya nyu enda ulih tagang agi wai naka pemedis iya meda bala indu tadi nyu bela menapat ke sida iya magang bejugit tadi nyu nadai ibuh ke sida orang bujang dia meh nya tadi. Tang, sida baya semenyadi tu tadi, nyadi mensia tu tadi deh, nadai peduli sereta enda kiruh enggau orang bujang menua nya, nemu meh sida iya orang nya ringat. Tang, sida iya tadi ngaga diri empu enda nemu, laban ke enggai kiruh belaya enggau orang. Baka nya ke tadi. Oh nama deh rami meh sida semalam malam malam nya wai. Oh enda berasai lebuh udah abis maya begendang malam nya dia sida sepenyadi pan baka selama lalu mulai kediri ngagai endur sida ke nyimpan barang setaring nya tadi. Nyadi sida iya tadi enda ngadang diri wai dititih ke bala orang bujang ari belakang ke empu menua nya tadi. Nadai sida iya nemu bisi orang kila sida iya ari belakang. Lebuh bala orang bujang ke nitih tu tadi deh datai ba tebing endur sida iya tujuh iku menyadi tadi, dia sida orang bujang tadi tak nadai meda tujuh iku diri menyadi ne agi wai. Lesap dipeda sida iya. Sida pan nalit ati kini ke penunga bala tujuh iku nya tadi. Meda baka nya, sida iya ke bujang tadi endang nganti baru malam ke empat dia sida iya ke bujang tadi tumu ngipa bendur palan endur sida ke datai malam nya tadi. Tumu deh sida iya belalai dia laban engka te bisi ari nya pansut baru lagi pia ku ati sida iya. Sida entadi belalai enda jauh ari endur nya. Aaa bedau lama apin wai lama sida iya nengkila ke endur nya tadi dia sida iya meda ai sungai enggau ramai munyi sereta begelumbang mimit. Lalu peda sida iya tujuh iku baya nya tadi pansut ari ai lalu bebali nyadi mensia lelaki ke dipeda sida iya tiga malam bejurut-jurut tu udah enggau ngulu pengerami mukun nya tadi. Nyee. Sida tujuh iku menyadi nya pan lalu muka keresa sida lalu dingkah sida ba pun kayu ke benus selama nya. Udah nya sida pan lalu ngelawa bala ke endur ke rami endur ditapat sida iya berapa malam tu ke udah deh. Nyadi bala orang bujang tadi ke nengkila sida tadi pan lalu nitih mega ari belakang. Endang baka selama wai maya udah abis berami tadi orang tujuh bujang tujuh iku diri menyadi entadi pan lalu nyau ga mulai kediri ngagai endur sida ke nyimpan keresa entadi. Lebuh ke pulai tadi dia sida ke orang bujang ke menang empu menua entadi lalu nitih ke sida baya menyadi tu. Meda diri bisi asai titih ke orang dia sida tujuh iku menyadi tu tadi lalu laju agi pejalai singkang kaki sida iya deh. Laban sida iya nemu, orang ke nitih entadi orang bujang kena puas ati enggau sida iya ba menua nya empu deh. Lama agi laju agi kaki singkang sida iya wai, ngujungka sida iya lalu belanda. Datai ba endur sida ke endur nyimpan keresa betubuh sida entadi, dia sida pelalu masuk ke ngepan lalu terjun kai bebali baru nyadi baya. Lebuh sida iya tadi terengkah ba ai magang deh, dia mih menyadi tuai sida iya. Tang meda, mina sida iya enam iku aja bisi ba dai dia. Bah ni siku da agi deh. Oh malik sida iya ke tebing ai dia sida iya meda menyadi sida iya ke pemadu endar biak udah kena tangkap sida ke bujang menua nya. Nyi kasih enda neh. Enggau sabak-sabak tudah diri wai minta dilepas ke sida orang bujang ke udah nangkap entadi. Tang bala sida ke bujang menua nya udah lama nyimpan ati dendam ke jai. Nama deh tudah madik biak sida entadi lalu dijamah sida iya dia lalu dibunuh sida iya tekala nya terus. Madi baya ke tujuh iku ke biak ke jamah tadi di sebedau tadi bendar amai wai. Minta kasih enggau sabak-sabak minta diri empu dilepas ke sida iya. Laban ari nemu nama penyalah tudah tuai ke dijamah diinsah orang tadi. Iya entadi nyabak enggau sabak-sabak minta kasih minta lepas ke sida nya nyentuk ke nyawa iya apa pas nyentuk ke iya tadi nyu nadai enseput agi lalu ngujung ke iya mati dijamah orang nya. Ooh kasih enda neh. Oh bala madi baya ke dai tadi meda utai ngenyadi nya ati sida iya bangat ngenyinu nya wai laban menyadi sida ke biak balat enda dipenyati lalu dibunuh mensia depan mua mata sida iya empu dipeda sida iya malam nya. Sida entali bela nyabak tang baka ni sida iya ka nulung nya deh. Enti sida iya lagi pulai ke darat, sida iya tentu deka dibunuh orang nya laban tubuh orang nya mayuh. Nama deh pulai meh sida iya lalu madahka pekara ti udah nyadi nya ngagai apai sida iya. Dia, Bunsu Baya lalu besumpah deka malas pemati anak iya. Pengudah semua sida iya baya dia nemu rita nya, baya ba Sungai Semerahan maya nya suba lalu baka kitai ke ngayau ngiga mensia laban ke deka bebalas. Nyentuk ke sehari tu, baya bisi ke ba Sungai Semerahan nya agi begiga ke peturun ari sida ke udah munuh bala sida baya ke tu suba deh. Nya. Nyadi, baka nya ke jerita ke nyadi ba menua Sungai Samarahan dulu menya. Cherita baya ke balas pemati madik sida enggau orang ke diau tisi sungai nya deh chukup panjai wai. Enda ulih tampung kitai enti kitai nusi ke sida itu deh. Nama kebuah enda ulih tampung? Laban dikena nyaga nama bala peturun ke bisi mansa dalam jerita tu menya datai ke sehari tu bedau padam. Nya alai, mayuh agi wai cherita ke ditusi ke orang tang aku mina bekunsi kitai jerita tu aja au. Lalu tu aja naka jerita ke ulih ditusi ke aku enggau kitai semua au. Nyadi, aku tu tadi minta ampun au ngagai kita ke bisi diau ba menua Sungai Samarahan dia nyema jerita aku tu bisi salah. Tau kita nampung ngemetul ke iya au. Ambi kitai tu legi sama nemu ni ke betul ni ke salah. Au. Nyadi, nyaka nyaja kenang kitai ke sekali tu ngenang tujuh iku menyadi baya entadi ke enggau orang berami lalu menyadi sida ke biak sekali pen mati dibunuh orang ketegal pemedis ati dendam bala orang bujang ke empu menua nya tadi. Nya aja ari aku admin channel Panggau Libau nya Ujang Pagari anak Ningat Sigat Semat Selalu betemu ba video ti deka datai. Bye bye.